kuraklık tehlikesi ortaya çıkaran bu durum doğal dengeyi de bozuyor. Kocaeli'de sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sebebiyle erik ağaçları sonbaharda meyveyle doldu. Burası İzmit ilçesine bağlı Böğürgenli Mahallesi. Saim Doğru isimli çiftçi erik ağaçlarının bu mevsimde meyve vermesinin bu ilk oluyor. Bu havaların kurak gitmesinden kaynaklanıyor. Kış mevsimine girmiş olmamıza rağmen 24 dereceye kadar sıcaklık oluyor dedi. Şaşırdık. Ben yani hayatım boyunca ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Söyleyeyim biz yani yaz bitti diye bahçeye falan geldiğimiz yoktu. Tesadüfen geçen gün geldiğimde baktım eriklerde bayağı bir erik vardı. Bu nedenle baktık toplamaya başladık haliyle. Eşimize dostumuza vermeye başladık. İlk arkadaşlarıma götürdüğümde şaşırdılar. Yani bunu derin dondurucudan mı çıkardın diye söylediler. Ben de dalından kopardığımı söyledim. Yani ilk oluyor bu olay. Sebebi ya havaların kurak gitmesinden kaynaklandı. Mevsim şu anda biliyorsunuz kış mevsimi olduğu halde 23-24 derece sıcaklıkta havalar devam ediyor. İlk geldiğimizde başladık toplama işte haliyle